Тыа сиринээҕи уфология диэн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүҥҥү ыалдьыппыт олус дьикти көрсүһүүнү ааспыт. Дьэ эрэ, кэпсээн эрэ, инопланетяниннары кытары көрсөр хайдах эбитий? Оо, түүн ортото уһуктан кэлбитим. Арай доҕор, уот уонна күн тарелка өстө куолас. Дорообо, сир олох. Оҕолор, астаммаппыт чоосколор курдук ыһытаһан бүтүҥ эрэ. Олус Туспалар дуом. интэриэһинэй. Онтон салгыы туох буолбутай? Ол кэннэ барыта түргэн үлүгэр этэ. Уот. Музыка биир түгэҥҥэ көтөн да ылбытым. Таай Сүөдэр, тоҕо инопланетяннар дьону уораллар, я? Билбитим Шарик, баҕар хайдах олорорбутун билээр гыналлара буолуо. Инопланетяниннар хайдах дьүһүннээх эбиттэрий? Кинилэр хайдах эрэ дьэҥкир этилэр, өссө сандаараллар. Бу эриэккэ сэдэх интервью иһин улахан махтал буоллун. Эһигини кытары буолла тыа сиринээҕи уфология биэрии. Кэлэр биэриигэ биһиэхэ почта таһаарыы ыалдьыттыыр. Кини этэринэн биһиги кэккэбитигэр саҥарар Чэ ити баҕас наһалаатыгыт. Бу ким гыннай? Сэрэйбит сыччах, эм буолбакка, кыыл дуома. Сэрэппитим дии. Верочкаҕа куһаҕаннык дьайар. Ити Жагабабовна иирэн эрэр быһыылаах. Инопланетяннартан соһуттаан, хайдах оҕолор бараххаттары буруйдуохха эбит. Бу-бу, биһиэхэ кэл, схемаҕа быһаарсарга көмөлөһүөн. Ээ, бу бу бараххан. Вера Павловната суох буорайаахтыыр. Таай Сүөдэр, бу аҕан биһиэхэ сигнализация ыыппыта саамай сөп дьыала. Ээ, тиийэм суруйдаҕа дии. Билэҕин дии кинини. Мин билигин Жагабабовнаҕа тиийиэм да ытырыам. Иирииттэн укуол туруордуннар хайаатыннар. Бу бууга уонна Вера Павловнаҕа көмөлөһөр туһугар былаан наада. Былаан, Шарик. Инник тылы билэҕин? Бар миэхэ былаан. Ура! Оо, сэрэн Жагабабовна. Таай Сүөдэр, ото сигнализациябытын. А, сартын бүтэриэхпит. Бастаан оҕолору. Матроскун, кытаатыр дьэ. Тоҕо ол мин? Кутургун уһун дии. Апчы! Бай, кимнээххитий? Сир олохтооҕор нөрүөн-нөргүй буолуохтун. Манна кэлбит сыалбыт диэн. О, таайан көрөбүн да, миигин ылаары кэллигит да. Оннук буолбатах. Кырачаан кыыс уонна биллибэт кыыл сыһыаныгар киэҥ куйаар сарбыллыбат сокуонун кэспитин туһунан этэ кэллибит. Кинилэр доҕордоһууларын төннөрбөт түгэҥҥэр эйигин илдьэ барыахпыт. Бэртээхэй дии. Илдьэ барыҥ ээ. Ити айах адаҕаларын кытары олорор кыах суох. Хата киэҥ куйаары көрүөм. Барытын көннөрөр түгэҥҥэр эйигин тыытыахпыт суоҕа. Ханнык эрэ киэҥ куйаар сокуонугар игин отой кыһаммаппын. Эһигинниин көтөбүн. Киэҥ куйаар сокуонугар хайдах кыһанымыахха сөбүй, Маргарита Дьөгүөрэбинэ? Өйдөөбөтүм. Кимҥитий? Эһиги эбит дуу? Өссө албыннаары гыммыттар. Мин барахсан, барытыгар итэҕэйэн, саллар сааспар киэҥ куйаары көрүөм дии санаабытым. Сарсыҥҥаттан бары накаастанаҕыт. Нэдиэлэ таһырдьа тахсыбаккыт. Ый! Сыл! Ээ, сабыыны таах халтайга бараатыбыт. Түүнүн моркуобу сабыахха сөп этэ манан. Тугу турдугут? Утуйа барыҥ! Бу аата туохпутуй? Эмиэ эһиги да? Суох, биһи буолбатах. Оччоҕо тугуй? Дьиҥнээх инопланетяниннар да? Инопланетяннар. Бээ, ким да хамсаабат. Баҕар өйдөөн көрбөккө барыахтара. Ынахтарбын эрэ ылбаталлар ханнык. Эн ынахтаргар ол тоҕо наадыйыахтарай? Миигин! Миигин ылын! Бу баарбын! Көрүҥҥүтүй, Вера Павловна өлбүт. Инопланетяниннар уорбуттар. Баҕайылар. Олус сөпкө этэҕин, Маргарита Дьөгүөрэбинэ. Кырачаан кыыһы уорар диэн сидьиҥ быһыы. Көппүттэр. Вера Павловнабытын хантан булабыт? Түргэнник полицияны ыҥырыахха. Бэйэбит ситиэхпит. Кэһэтиэммин. Шарик, сыттаан бул. Тугу сыттаан Маргарита Дьөгүөрөбүнэ салгынынан көттөхтөрө дии. Салгыны сыттаатын. Чумпурум. Ура! Ура! Бобу Вера Павловна быһаабыт. Һуу, маладьыас, Бобу. Сарсын эйигин. Мин эйиэхэ. Опсанан маладьыас. Дьэ, доҕоор, алдьархайдаах түүн. Махтал Бубу. Эн наһаа да хорсуҥҥун. Хайа, ити аата, ити сигнализация... Акаарычааннар, мин курдук кэрэ куону куоттардыгыт. Сир туһунан төһө эрэ кэпсиэм этэ.